كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا. تحاسد, завидовать друг другу боху ду. То есть حسد завидовать боху ду, ша تحاسد бохуш долу вазн ю, иза шина стага юкъахь лелош долу ду шуна. То есть تحاسد аьлча, со ву цхьанна завидовать деш, например, суна завидовать иза ву. ولا تحاسدوا аьлча, вовшийн завидовать ма де боху ду шуна иза. ولا تناجشوا. Иза взвинчивать цену, мах тӀебеттар, мах хьалабаккхар, и хӀума боху ду шуна. تناجشوا, вовшийн мах хьалабоккхуш хӀума ма леладе. Цуьнан масал муха хир ду, базар ван а ван, например, хьо хӀинца цара цхьа хӀума эца гӀерташ ву, тӀаккха со и продавец суна вовзуш ву, со иза продавецана тӀевуьду сайн ца вовзуш санна, короче. ХӀара хӀума аса хӀун доьху, например, 100 рублей, аса 200 делла оьцур яра, иза чӀогӀа муьй бохуш, цхьа и хӀумаш лелош дац, хӀокхунга мел дукха далийта гӀерташ, цуьнан масалш дукха ду цуьнан, вообще мах тӀетухуш лелош долу хӀумаш дуй вовшийн, и хӀума ма леладе боху. ولا تباغضوا, то же самое, вовшийн оьгӀаз оьхуш, вовшийн ца дезаш ма лела боху ду шуна, бугӀдан юй, дог датар, оьгӀазвахар. ولا تدابروا, вовшийн букъаш ма детта. Вовшийн букъ ма бетта, кхеташ ду вай. ولا يبع بعضكم على بيع بعض. Шух цхьаммо хӀума ма йохкийла шайн бусалба вешин цо юхкучу хӀуманна тӀехула. То есть ас, например, цхьана тахана цхьа хӀума йоьхкина, кхана хьо вуьду, гӀагӀо я, ас хьуна кхин йорах йохку хьуна, короче, аьлла дац, и хӀумаш ма леладе боху. Цхьа бина мах болуш, цунна тӀехула кхин мах бан ма гӀерта, и хӀума ма леладе боху. وكونوا عباد الله إخوانا. Шу хила Делан лайш хила вежарий долуш, إخوانا, вежарий долуш. المسلم أخو المسلم, бусалба стаг бусалба стеган ваша ву. لا يظلمه, зулам дийр дац цо шен вешин боху. ولا يخذله, то есть цунна гӀо оьшучунна дӀатосур вац боху ду шуна, خذل, дӀатасар ду шуна, гӀо ца деш. ولا يكذبه, цо цунна пуьчча буттур бац. ولا يحقره, я и ца везаш хир вац боху. Ца везар ду шуна, дац, цхьа чот ца яр, ца вашар, ца везар боху ду шуна иза. التقوى ها هنا, Делах кхерар хӀокхахь ду шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, ويشير إلى صدره ثلاث مرات. То есть, иштта кхузза шен грудь тӀе куьг пӀелг тухуш, Элчано иштта التقوى ها هنا аьлла цо. ХӀокхахь ду шуна Делах кхерар, даг чохь ду шуна аьлла. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. بحسب боху, достаточно боху ду шуна. Достаточно. Тоьар ду, тоьар долуш ду. بحسب امرئ, то есть цхьа адаман тоьар ду, من الشر, вон хӀума дан цунна тоьар ду, أن يحقر أخاه المسلم, шен бусалба ваша ца веза. То есть хьайн бусалба ваша ца везаш вуй хьо, вониг дан и тоьаш долу хӀума боху. Ахь хӀума кхин дина дацахь, просто и ца везаш вуй хьо, вониг дина ахь боху ду шуна иза. كل المسلم على المسلم حرام. Массо а бусалба стаг кхечу бусалба стагана хьарам ву боху. دمه, то есть цуьнан цӀий ду цунна хьарам. وماله, цуьнан даьхни ду цунна, وعرضه, цуьнан сий ду цунна. رواه مسلم. Шун лахь той, той, лахь ца хьуьйсу. Той, той. والحمد لله رب العالمين.